yáni ki maiyafuaindótti zade cáhari doura óiya, yían mazé dóro, ruzar dóro añctho no din age lóti doura óiye, sáf sutura no deri aijjó. Toi íbattí zade hoto dinor mazé sáf no óile yó ruza raká foribó né, nomaz dua fori faribó né, yían ekkán zade onottí zade fusár goittó malumat sair. Toi ekkán gorí zade. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíantu añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sár. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maiyafuattún doura cáhariya óde mace mace uggwá adat asé. Adator khelaf ói giyé goi, takriban 10-11 din foijjonto ói giyé goi, kún bon nor. Toi córiyi faisala hísafe íba ki ruza rakíbo naki nomaz foribó naki no foribó? Onorar muúntu añár bái sual juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé hás gorí maiyafuainde mace mace zibá doura cáhariya ó, háid ó, íba maiyafuaindottún, ze honó maiyafuaindottún ekkán adat táke, obbáic adat, mace mace bas maiyafuain 3 dinor din uddá gom ói zagói de asé. 5 din, bas kiya 5 din, bas kiya 7 din, bas kiya takriban 8, 9 din, 10 din foijjonto zagói, endilla. Maiyafuaindor hodún adat táke, háizottún fak óibar eriya. Báiye buzíballa saádde ar, yáni, maiyafua zibáttun, yáni, háiz óiye, íba adatottún bari giyé goi kún, beci dehá zar. Íbar adat accíl de mone gorón 7 din. Fottí mace mace 7 dinor din gom ói zagói. Yá dekédde 11 din foijjonto ói giyé goi, kún zat asé, bon no. E maiyafua íba ki ruza rakíbo naki no rakíbo? Endilla ekkán mochúr asé de, hoóde 10 din, 10 din foijjonto entezar goríbo, yar baade zaiyóre mustahadar hókumot ói zaibo goi, biyaraimma kún, biyaram óiye de buzá zaibo. Tóile biyaraimmar hókum ziyán asé yían, íbar uore óibo, háizor hókum diya no zaibo, maana tu ruza rakí faribo, nomaz fori faribo, mustahada ókkole ze hókum yían eri, bas kiya hoóde eri. Kintu jumhur ulama hoódde ki, 15 din foijjonto entezar gora foribo. Uggwá maiyafuattún macik óiyore 15 din foijjonto adator khelaf, adatottún ar zodi bari giyé de óile 15 din foijjonto entezar goríbo. Yar baade zaiyóre istihadar hókumot óibo, maiyafua óibo mustahada, biyaraimma, te biyaraimmar hókum óilde, fottí nomase nomaz uzu goríbo, tar baade uzu gorí nomaz foribo, cúndor gorí bála goríyore, yáni, yián to fam tam beci cúndor ze hefazot ókkol neille, inde cúndor gorí bañdí, fottí nomazor thaimor maze uzu, fottí nomazor thaime thaime uzu goríyore ki goríbo? Nomaz foribo. Toi ruzao rakíbo. Zetará biyaram, mustahadar hókum óilde ki biyaram rakíbo, nomaz foribo, thaime, okte okte uzu goríbo deri. Kintu háiz aiccé de maiyafua íba 15 din foijjonto entezar goríbo, jumhur ulamar nozdik. Acá gorí eddur foijjonto tuáñra sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.